an fear óg seo i mbun báire, ní stair réabhlóideach a bheirt shin-sheanathar atá á thiomáin, ach flosc agus paisean do chomhraic ársa an chumainn. Ní nach ionadh ach oiread, go bhfuil suim as an ngnáth ag a chol ceathracha, muintir Stewart, sa scannán Michael Collins, a thugann léamh conspóideach ar dhuine de na sin-seanathracha céanna. É seo go léir de bharr pósadh a tharla i 1945. Breis agus leathchéad bliain ar aghaidh, Ruairí agus Máire Brugha ag spaisteoireacht cois cuain. Scéal a ngrá siúd a nasc síol bheirt laoch náisiúnta go deo na ndeo, beirt a mhair is a fuair bás ar son saoirse na hÉireann. Sí Máire iníon Thraolach Mhic Suibhne. Tá staraithe ann a measann tionchar a bhás siúd ar chomhchéim na míleata 's an Choileánaigh i mbuachaint na saoirse. Sé Ruairí aonmhac Chathal Brugha, íocón poblachtánach ar dhá chúis, a bhás sa Chogadh Cathartha agus a chrógacht le linn Éirí Amach na Cásca. Bhí áiteanna acu tógtha acu ar an South Circular Road agus ceann amháin a bhí in áit go bhfuil St James's Hospital anois agus sé sin an South Dublin Union a glaodh air agus an Nurses Home a bhí tógtha acu mar bhí vantage point acu chun Arm Shasana a stopadh. Bhí sé ag dul ón cósta suas go dtí Páirc an Fhionnuisce, go dtí an headquarters ansan, an beairic a bhí acu. Bhí saghas cogadh beag ansan agus bhí Cathal Brugha mar an duine deireanach ag dul suas na staighre mar saghas retreat beag ach nuair a chuaigh sé suas na staighre do fuair sé piléar nó roinnt piléar agus do thit sé anuas agus bhí sé tite anuas, ní raibh, ní raibh sé ábalta bogadh. Ach bhí sandbags ansan agus bhí saghas cúinne ag mbun na staighre ansan agus bhí sé in ann iad a coimeád siar. It was touch and go at one time, however, and only for the extraordinary heroism of our Vice-Commandant, Cathal Brugha, when seriously wounded, all would have been lost. It was his almost single-handed resistance and his inspired singing of God Save Ireland at a critical effort which finally repulsed this violent British assault. Cheap na daoine eile a bhí ann, Liam Mac Cosgair agus Éamonn Ceannt, go raibh sé marbh ach chuala sé eisean ag canadh agus á rá leo come on lads, you know, come on. You know, bhí sé ag iarraidh é féin a choimeád ina dhúiseacht mar bhí sé ag titim unconscious mar bhí sé gonta timpeall 6 uair is dócha móra, you know. So sin an chúis go raibh sé san amhrán sin The Foggy Dew, ag fáilte Cathal Brugha. Oh, had they died by Pearse's side or fought with Cathal Brugha, their names we would keep where the Fenians sleep 'neath the shroud of the foggy dew. Duine de cheannairí Óglaigh Chorcaí ab ea Traolach Mac Suibhne. Shlógadar i 1916 ach tháinig frith-orduithe Mhic Néill idir iad agus an bheart. Nuair a dúnmharaíodh Tomás Mac Curtáin, Ard-Mhéara Chorcaí, toghadh Traolach ina ionad. B'é cinniúint Mhic Suibhne údarás morálta na Breataine a chreathadh go bonn nuair a d'éag sé féin i bpríosún Brixton tar éis stailc ocrais 74 lá, mí Dheireadh Fómhair 1920. Shall my soul pass through old Ireland, pass through Cork's old city grand? Shall I see the old cathedral where Saint Patrick took his stand? Chuir sé stailc ocrais toisc go raibh sé neamhdhleathach ag gabha. Dúirt sé nuair a thosaigh sé é féin a chosaint, sin chéad rud a dúirt sé ná, As Lord Mayor of the City of Cork and its Chief Magistrate I declare this court illegal and everything that happens is illegal and from now on I am on hunger strike, I shall be free within a month one way or the other. Now ní raibh aon eolas ag an am san ag muintir leighis go bhféadfadh éinne maireachtaint níos faide ná mí, abair, gan bia. So nuair chuaigh sé thar an mhí, tháinig press an domhain go Londain agus bhíodar ann gach maidin, bhíodh rud curtha amach acu, the condition of the Lord Mayor today, the condition of the Lord Mayor of Cork agus bhí sin ar siúl ar feadh. Ó mí go dtí an deireadh, 74 lá, ansan an sochraid agus gach aon rud a tharla, agus bhí an t-eolas ar fud an domhain. Fiú an Rí, Rí Seoirse, bhí sé tar éis 2 telegrams a thabhairt go dtí Lloyd George a rá an Teileagram Mac Suibhne a scaoileadh. So bhí fhios acu go raibh raic idirnáisiúnta ann, diplomatic war a bhí ar siúl. Nuair a bhí seisean ag fáil bháis, bhí Kevin Barry chun crochadh ag an am céanna. 3 nó 4 lá ina dhiaidh san, bhí Dev sna Stáit Aontaithe agus bhí sé ag tabhairt óráide agus bhí raic uafásach ann agus 10 lá ina dhiaidh san, do thosnaigh na negotiations ó Shasana. Will you meet my little daughter? Will you make her understand? Tell me, father, ere you leave me, shall my soul pass through Ireland? Sa Crawford Gallery i gCorcaigh, coimeádtar pictiúr réamhoibreach Sir John Lavery de Thraolach Mac Suibhne os cionn cláir in Ard-Eaglais Southwark i Londain sular seoladh an corp abhaile. Pictiúr dorcha é san iomlán, gan ach ga gréine amháin ag soilsiú cónra an Ard-Mhéara. Agus ní sin an t-aon Lavery san áiléar a bhaineann le tuistí Mháire. Nuair a tháinig mé suas mé féin agus cara liom ag lorg an pictiúr eile, pictiúr an tsáipéil, agus tháinig muid suas chun é sin is ní raibh sé ann. So, dhein muid ceisteanna a chur ansan agus tháinig an curator. Chaith sé timpeall agus bhí pictiúr mo mháthar crochta ann fós agus dúirt sé, N'fheadar cé hí siúd ach glaoimid an baintreach uirthi. So bhí mo cupán agus mé féin ag féachaint uirthi agus bhíomar ag gáirí agus dúirt mé leis, Bhuel, neosfaidh mé duit cé hí, sí sin mo mháthair. Ní raibh fhios aige féin cé bhí. Muriel ab ainm di, bean óg dathúil le rachmas, an t-iníon ab óige de mhuintir measúil Murphy, driogairí cáiliúla Chorcaí, bean casta le spiorad reibiliúnach a thit i ngrá le Traolach Mac Suibhne glan in aghaidh tola ardnósach agus i ngan fhios dá máthair. So nuair a fuair sí amach go raibh mo mháthair cairdiúil le duine des na daoine a bhí tar éis éirí amach, chuir sé isteach go mór mór. ar mo sheana-mháthair agus fuaireas litir, bhíos fuair mé litir, do léas litir a scrígh sí go Easpag Chorcaí, stad é seo! Agus do fhreagair sé, I mean, sin an saghas clann a bhí ann. Ach d'fhan sí go dtí go fuair sí a oidhreacht, go raibh 25 bhliain, bhí socraithe go bhfaigheadh sí a hoidhreacht agus a fuair sí m'athair an lá ina dhiaidh. Saolaíodh mise nuair a bhí seisean i bpríosún i mBéal Feirste agus an chéad uair a chonaic m'athair mise, bhí timpeall sé seachtaine agam, thóg mo mháthair agus is dócha chuaigh m'aintín is óige ina teannta suas go Béal Feirste go dtí an príosún a lorg chun bualadh le m'athair agus an leanbh a thaispeáint dó. Ach b'in an chéad uair a chonaic sé mise agus scrígh sé dán ana-dheas ar fad. Baby, baby, sweet and wise, deeper than the morning skies is the wonder of your eyes. While we pause before this wonder, all life's cares must drop asunder in the spell you hold us under. Ah, we had been sad reviewing barren years and fruitless rueing, lo, you give our lives renewing. Night has flashed to us a warning, ah, we prayed and God not scorning, in your eyes restored the morning. That's sweet. Agus Mac Suibhne curtha, thapaigh de Valera deis bolscaireachta mhairtíreacht an Ard-Mhéara. Chuir sé Muriel, an bhaintreach óg, go Meiriceá, i dteannta deirfiúr Thraolaigh, an poblachtánach paiseanta deisbhéalach, Mary MacSwiney, TD. Fuair mo mháthair saoirse cathrach Nua Eabhrac. B'in an chéad bhean riamh a fuair a leithéid. Bhíodh cruinnithe móra móra socraithe ag muintir na hÉireann is dócha ansan, Irish Americans, ach bhíodh na hallaí lán de dhaoine agus bhí m'aintín in ann seasamh suas agus óráid a tabhairt uair a chloig agus níos faide gan nóta. Agus polaitíocht na tíre ina chíor thuathail ar shála an Chonartha, bhí tráth na cinniúna ag druidim leis do Chathal Brugha. Gualainn má ghualainn le Éamon de Valera, chuireadar go paiseanta in aghaidh an Chonartha.